Bonaparte. Sur un écueil battu par la vague plaintive, un automnier de loin voit blanchir sur la rive un tombeau près du bord par les flots déposés. Le temps n'a pas encore bruni les tourates pierres, et sous le vert tissu de la ronce et du lierre, on distingue un sceptre brisé. Ici gît, point de nom, demandez à la terre. Ce nom, il est inscrit en sanglants caractères, des bords du Tanaïs au sommet du Cédar, sur le bronze et le marbre, et sur le sein des braves, et jusque dans le cœur de ces troupeaux d'esclaves qu'il foulait tremblant sous son char. Depuis ces deux grands noms qu'un siècle au siècle annonce, jamais nom qu'ici-bas toute langue prononce, sur l'aile de la foudre aussi loin ne vola. Jamais d'aucun mortel pied qu'un souffle efface n'imprima sur la terre une plus forte trace, et ce pied s'est arrêté là. Il est là, sous 3 pas un enfant le mesure, son ombre n'en rend pas même un léger murmure. Le pied d'un ennemi foule en paix son cercueil. Sur ce front foudroyant le moucheron bourdonne, et son ombre n'entend que le bruit monotone d'une vague contre un écueil. Mais crains rien, cependant, ombre encore inquiète, que je vienne outrager ta majesté muette. Non, la lyre au tombeau n'a jamais insulté. La mort fut de tout temps l'asile de la gloire. Rien ne doit jusqu'ici poursuivre une mémoire. Rien, excepté la vérité. Ta tombe et ton berceau sont couverts de nuages, mais pareil à l'éclair tu sortis d'un orage. Tu foudroyais le monde avant d'avoir un nom. Tel ce Nil dont Memphis boit les vagues fécondes, avant d'être nommé fait bouillonner ses ondes, aux solitudes de même nom. Les dieux étaient tombés, les trônes étaient vides, la victoire te prit sur ses ailes rapides, un peuple de Brutus la gloire te fit roi. Ce siècle, dont l'écume entraînait dans sa course les mœurs, les rois, les dieux, refoulés vers sa source, recula d'un pas devant toi. Tu combattis l'erreur sans regarder le nombre, pareil au fier Jacob tu luttas contre une ombre. Le fantôme croula sous le poids d'un mortel, et tous ces grands noms profanateurs sublimes, tu jouas avec eux, comme à la main du crime, avec les vases de l'autel. Ainsi, dans les accès d'un impuissant délire, quand un siècle vieilli de ses mains se déchire, en jetant dans ses fers un cri de liberté, un héros tout à coup de la poudre s'élève, le frappe avec son sceptre, il s'éveille, et le rêve tombe devant la vérité. Ah, s'y rendant ce sceptre à ses mains légitimes, plaçant sur ton pavois de royale victime, tes mains des saints bandeaux avaient lavé l'affront. Soldat vengeur des rois, plus grand que ces rois mêmes, de quel divin parfum, de quel pur diadème, l'histoire aurait sacré ton front. Gloire, honneur, liberté, ces mots que l'homme adore, retentissaient pour toi comme l'air insonore, dont un stupide écho répète au loin le son. Cette langue en vain ton oreille frappée, ne compris si bas que le cri de l'épée, et le mâle accord du clairon. Superbe et dédaignant ce que la terre admire, tu ne demandais rien au monde que l'empire. Tu marchais, tout obstacle était ton ennemi. Ta volonté volait comme ce trait rapide qui va frapper le but où le regard le guide, même à travers un cœur ami. Jamais, pour éclaircir ta royale tristesse, la coupe des festins ne te versait l'ivresse. Tes yeux d'une autre pourpre aimaient à s'enivrer, comme un soldat debout qui veille sous les armes, suivi de la beauté, le sourire ou les larmes, sans sourire et sans soupirer. Tu n'aimais que le bruit du fer, le cri d'alarme, l'éclat resplendissant de l'aube sur tes armes. Ta main ne flattait que ton léger coursier.
quand les flots ondoyants de sa pâle crinière sillonnaient comme un vent la sanglante poussière, et que ses pieds brisaient l'acier. Tu grandis sans plaisir, tu tombas sans murmure, rien d'humain ne battait sous ton épaisse armure. Sans haine et sans amour, tu vivais pour penser, comme l'aigle régnant dans un ciel solitaire, tu n'avais qu'un regard pour mesurer la terre, et des serres pour l'embrasser. S'élancer d'un seul bond au char de la victoire, foudroyer l'univers des splendeurs de sa gloire, fouler d'un même pied des tribuns et des rois, forger un joug trempé dans l'amour et la haine, et faire frissonner sous le frein qui l'enchaîne un peuple échappé de ses lois. Être d'un siècle entier la pensée et la vie, émousser le poignard, décourager l'envie, ébranler, raffermir l'univers incertain, aux sinistres clartés de ta foudre qui gronde, 20 fois contre les dieux jouer le sort du monde. Quel rêve! Et ce fut ton destin. Tu tombas cependant de ce sublime fait, sur ce rocher désert jeté par la tempête. Tu vis tes ennemis déchirer ton manteau. Mais le sort, ce seul Dieu qu'adora ton audace, pour dernière faveur t'accorda cet espace, entre le trône et le tombeau. Oh, qui m'aurait donné d'y sonder ta pensée, lorsque le souvenir de ta grandeur passée venait, comme un remords, t'assaillir loin du bruit, et que, les bras croisés sur ta large poitrine, sur ton front chauve et nu, que la pensée incline, l'horreur passait comme la nuit. Tel qu'un pasteur debout sur la rive profonde voit son ombre de loin se prolonger sur l'onde, et du fleuve orageux suivre en flottant le cours, tel du sommet désert de ta grandeur suprême, dans l'ombre du passé, te recherchant toi-même, tu rappelais tes anciens jours. Ils passaient devant toi comme des flots sublimes, dont l'œil voit sur les mers étinceler les cimes. Ton oreille écoutait leur bruit harmonieux, et, d'un reflet de gloire éclairant ton visage, chaque flot t'apportait une brillante image, que tu suivais longtemps des yeux. Là, sur un pont tremblant, tu défiais la foudre. Là, du désert sacré, tu réveillais la poudre. Ton coursier frissonnait dans les flots du Jourdain. Là, tes pas abaissaient une cime escarpée. Là, tu changeais un sceptre, une invincible épée. Ici, mais quel effroi soudain. Pourquoi détournes-tu ta paupière éperdue? D'où vient cette pâleur sur ton front répandu? Qu'as-tu vu tout à coup dans l'horreur du passé? Est-ce d'une cité la ruine fumante? Ou du sang des humains quelque plaine écumante? Mais la gloire a tout effacé. La gloire efface tout, tout excepté le crime. Mais son doigt me montrait le corps d'une victime, un jeune homme, un héros d'un sang pur inondé. Le flot qui l'apportait passait, passait sans cesse, et toujours en passant la vague vengeresse lui jetait le nom de Condé. Comme pour effacer une tache livide, on voyait sur son front passer sa main rapide, mais la trace du sang sous son doigt renaissait, et comme un sceau frappé par une main suprême, la goutte ineffaçable ainsi qu'un diadème le couronnait de son forfait. C'est pour cela, tyran, que ta voix ternie fera pour ton forfait douter de ton génie, qu'une trace de sang suivra par tout ton char, et que ton nom, jouet d'un éternel orage, sera par l'avenir ballotté d'âge en âge, entre Marius et César. Tu mourus cependant de la mort du vulgaire, ainsi qu'un moissonneur va chercher son salaire, et dort sur sa faucille avant d'être payé. Tu saignis en mourant ton glaive sur ta cuisse, et tu fus demander récompense ou justice au Dieu qui t'avait envoyé. On dit qu'au dernier jour de sa longue agonie, devant l'éternité seule avec ton génie, son regard vers le ciel parut se soulever.
Le signe rédempteur toucha son front farouche, et même on entendit commencer sur sa bouche un nom qu'il n'osait achever. Achève! C'est le Dieu qui règne et qui couronne. C'est le Dieu qui punit. C'est le Dieu qui pardonne. Pour les héros et nous, il a des poids divers. Parle-lui sans effroi. Lui seul peut te comprendre. L'esclave et le tyran ont tous un compte à rendre. L'un du sceptre, l'autre des fers. Son cercueil est fermé. Dieu l'a jugé. Silence. Son crime et ses exploits pèsent dans la balance. Que des faibles mortels la main n'y touche plus. Qui peut sonder, Seigneur, ta clémence infinie? Et vous, fléau de Dieu, qui sait si le génie n'est pas une de vos vertus?